Hello guys, this is the Starlink Chrome. Ito yung nabili namin sa Starlink na website for 29,320. And right now, sinet up ko na siya dito sa labas lang ng bahay. Yan. Pinatong ko lang siya sa sasakyan guys. And yan, mataas naman yung line niya. Tsaka regarding sa router and packet, easy lang i-install. Follow nyo lang yung mga kung saan siya ilalagay kasi naka-specific naman yung outlet niya. So, yan lang po. All you have to do is just set up, download the Starlink app. Tapos automatic na po, i-connect nyo lang sa Wi-Fi yung Starlink. Open nyo yung Wi-Fi and then click Starlink. Tsaka automatic na po yan sa app na mismo guys. Magko-connect lang. Tsaka set up nyo na yung password and then yung pangalan ng Wi-Fi nyo and then you're good to go. Yan na po. Dito yung mga obstructions and all.